Alhamdulillahillazi dhamina asy-sya'adata fid dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan shalihan wa qad hadana ila siratihil mustaqim wal 'aqibatu lil mu'minin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Falaqad qala Allahu 'azza wa jalla fi Qur'anihil Karim. Urang aos sasarengannya. Aos sasarengan kita baca sama-sama. Semoga dari setiap hurufnya kita dianugerahi kebaikan minimal 10 kali. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر واليوم الآخر وذكر الله كثيرا Alhamdulillah, Bapak Ibu jamaah sekalian, kumaha sarehat wae sadayana? Masih sehatnya ya, mudah-mudahan ibu bapak dan jamaah semuanya senantiasa sehat walafiat, dianugerahi rezeki yang barokah dan senantiasa dalam ridho dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala dimanapun dan kapanpun. Amin Bu, amin. Amin ya rabbal alamin. Untung saya barusan pakai motor, Pak. Kebetulan anak saya di Gumuruh, saya di Memantoha jemput gitu biasa. Pas mau berangkat, woi radiatornya jebol. Jadi WT jadi. Naik motor. Jadi syukuran sepanjang jalan Pak. Karena ternyata memang di jalanan sedang benar-benar PPKM. Sekarang kan masih PPKM ya. Tadi itu PPKM-nya luar biasa. Puncak-puncaknya keadaan macet. Benar tadi PPKM naik motor benar-benar puncak keadaan macet. Alhamdulillah lancar, bahkan sebelum waktu maghrib sudah di sini. Itu kalau naik mobil saya tidak tahu, macetnya luar biasa. Ya itulah yang disebut dengan tadinya dianggap musibah, ternyata hikmahnya luar biasa. Ayat ini sering kita dengar, surah 33, surah Al-Ahzab. Al-Ahzab artinya kelompok-kelompok yang bergerombol. Di antaranya yang dimaksud adalah Al-Ahzab Yahudi, Ahzab Hizbun Yahudi, Hizbun Nasrani, Hizbun Quraisy kafir, dan bangsa-bangsa lain yang saat itu memusuhi Nabi Muhammad, menyatroni dan mengelilingi Madinah. Mereka bersepakat untuk menghancurkan Islam dan kaum muslimin, wabil khusus membunuh Nabi Muhammad SAW, sehingga mereka disebut Al-Ahzab. Peranglah terjadi sampai juga terkenal dengan perang Ahzab. Dengan nama lain kadang-kadang juga disebut dengan perang Khandaq. Perang Ahzab itu perang Khandaq teh.
Disebut Ahzab karena bersekutunya Nasrani, Yahudi, musyrikin Quraisy dan lain-lain yang memusuhi, gitu kan? Termasuk bangsa Dumah, Tabuk, Syria, semua bergabung mengelilingi kota Madinah. Karena musuhnya teramat sangat banyak, akhirnya Rasulullah musyawarah. Semua berbagai macam usul. Di antaranya kalau usul Umar, Rasulullah kita harus keluar dari kota Madinah. Kalau kita bertahan di kota Madinah, menurut Umar, mau menang mau kalah, ini menjadi pusat perang. Kemungkinan kerusakan akan luar biasa. Apalagi kalau kalah. Tapi usul dari Salman Al-Farisi yang terkenal dengan Rasulullah, bagaimana kalau kita bertahan? Sebab kalau kita keluar mencari tempat untuk bertempur, sebulan kemudian akan datang musim dingin yang ekstrim luar biasa. Dikhawatirkan perbekalan kita tidak memadai, pakaian kita pun tidak cukup memadai, persenjataan termasuk jumlah pasukan dan lain-lain pun tidak memadai. Dan kalau kita harus bertahan dan berperang di tempat dingin, dikhawatirkan kita tidak mampu bertahan lama. Kata Salman Al-Farisi. Jadi bagaimana? Harus tetap bertahan di Madinah. Paling tidak kita ada rumah. Gitu kan? Lalu bagaimana caranya supaya musuh tidak mudah masuk? Nah, muncullah usul Khandaq. Artinya parit. Belasan meter dibangun, digali, kedalaman yang cukup luar biasa, mengelilingi kota Madinah. Akhirnya, walaupun terdapat banyak syuhada di perang Khandaq, termasuk nanti yang terkenal dengan Sa'ad bin Mu'adz. Hadirin pernah mendengar Sa'ad bin Mu'adz ya? Sahabat yang hidupnya bersih luar biasa. Sampai Rasulullah pernah memegang bersalaman lalu mencium tangan Sa'ad bin Mu'adz. Sahateuy ngatuh leungeun nu dicium ku Rasulullahnya biasana ge pan paboro-boro. Ingin mencium tangan Rasulullah dan ingin ada tabarruknya kepada tangan Rasulullah. Ia dicium sambil Rasul bersabda di hadapan para sahabat, ini contoh tangan yang tidak akan pernah disentuh api neraka. Ta eta leungeun ngaranna nya, ta eta kakara leungeun. Gitu, ulah begitu sasalaman, ieu bau neraka geus kaame taulah gitu. Ini dia tangan yang tidak akan pernah disentuh api neraka. Yang kedua, ini kewafatannya ya di perang Khandaq nih, soalnya nyambung masih karena Al-Ahzab teh ya teh. Sedikit saja ulasan. Yang kedua, ketika Rasulullah sudah dalam keadaan lelah, lalu dirotasi pasukan penjaga, karena kan ada benteng yang namanya benteng 9. Ya Bapak Ibu kalau ke Madinah masih ada sisa-sisanya lah. Dan sekarang sudah dibangun Masjid Salman Al-Farisi. Dulu mah di situ hanya TK, ada TK, kemudian diubah jadi jalan raya, sekarang malah menjadi Masjid Salman Al-Farisi yang cukup megah. Cuma beberapa menit jaraknya ke Masjid Nabawi, gitu kan? Nah, di situ kan di atas gunung-gunung itu masih ada puing-puingnya, pos-pos berupa bangunan batu kotak, gitu kan? Nah, itu untuk pengawas barangkali ada musuh yang bisa lolos. Alhamdulillah kaum muslimin selamat. Jadi musyrikin dan Ahzab yang lainnya bukan kalah semata-mata karena senjata dan perang, tapi tidak tahan menahan cuaca dingin yang luar biasa. Akhirnya mereka pulang ke kampungnya masing-masing. Taktik Salman Al-Farisi berarti jitu. Ya, nuk itu disebut muamalah al-maslahah al-mursalah. Itu masilahkan kepada kecerdikan, kecerdasan, pengalaman dan lain sebagainya. Begitu Rasulullah masuk ke satu kemah yang ada di dalam masjid, ini perang Khandaq nih. Baru juga buka baju dan ganti sebentar untuk dengan pakaian biasa karena beliau akan sholat. Tiba-tiba malaikat Jibril datang. Muhammad, pakai deh cenah baju perang teh, gitu. Pakai lagi. Karena saat di sana ada yang membunuh.
Ada dua riwayat, ada yang mengatakan panah, ada yang mengatakan tombak menusuk mata sampai keluar dari tengkuknya. Cepat kamu yang memandikannya, jangan sampai terdahului oleh para malaikat memandikan dia. Bayangkan, kata-kata gitu. Buru-buru pakai dari baju, ke itu tuh, ke Yahudi Quraidah, gitu kan? Ke kampung Yahudi Quraidah, karena Sa'ad bin Mu'adz di sana. Rasulullah bersegera dan masih sempat memandikannya. Lalu ia diberitahu, arasy Allah bergemuruh dan bergetar. Arasy Ar-Rahman bergemuruh dan bergetar dikarenakan akan kedatangan ruh Sa'ad bin Mu'adz. 70.000 malaikat ibarat pagar bagus, Pak. Menanti-nanti dan menunggu kehadiran ruh Sa'ad bin Mu'adz. 70.000, Pak. Yabtadiruna, mereka ingin bersegera dan saling mendahului untuk terdepan menyambut ruh Sa'ad bin Mu'adz. Lantaran langit sampai ke Sidratul Muntaha wanginya luar biasa. Ayahnya jalmi nu nepi ka kitunya. Apa sebabnya sampai demikian? Engke deui. Engke deui. Ada 3 keistimewaan Sa'ad bin Mu'adz yang luar biasa, yang langsung disabdakan oleh Rasulullah SAW. 1, 2, dan 3. Engke. Tahu saya nama orang kadieu heula. Itulah Al-Ahzab secara singkat ya. Walaupun nanti dalam arti secara umum Ahzab artinya kelompok-kelompok yang bersatu untuk menyerang kaum muslimin. Laqad kana lakum, sudah adalah ditambah qad. Padahal la dan qad fungsinya sama. Litta'kid, untuk memberikan penekanan dan penegasan. Artinya sungguh-sungguh sebenarnya naon deui? Sanyana, saestuna naon deui lah. Cek orang mah exactly right tak itulah. Laqad kana, telah ada dengan sebenar-benarnya lakum bagi kamu. Ini yang harus digarisbawahi, karena setiap dhamir kum itu umumul umum istilahnya, atau amul umum, yang paling umum dari umum kum. Bisa masuk laki-laki, bisa masuk perempuan, bisa masuk anak-anak, kakek-kakek, nenek-nenek, dan seterusnya. Semua disebut antum. Kan asal dhamir begitu kan? Tapi kalau diubah jadi antunna perempuan, sudah laki-laki tidak termasuk. Tapi kalau kum antum, maka perempuan pun bisa masuk. Laqad kana lakum, mau laki-laki, mau perempuan, mau dewasa, asalnya masuk dulu Pak. Siapa antum ini? Asalnya sekali lagi umum. Jadi tenang, karena kita pun pasti akan termasuk. Fi Rasulillah, pada Rasulullah itu uswah hasanah. Jadi uswah hasanah pada Rasulullah itu pasti ada lakum bagi kamu. Kalau kalian bukan kamu, berarti tidak ada uswah hasanah pada Rasulullah. Walhasil yang harus kita cari itu ialah yang pertama uswah hasanahnya, yang kedua apakah masih tetap berlaku umum bahwa pada diri Rasulullah itu menjadi ada uswah hasanah. Ayat ini melanjutkan liman kana. Mulai ada catatan-catatan khusus dari Allah Subhanahu wa taala bahwa yang dimaksud antum itu adalah liman kana yarjullaha, yang nomor 1 mengharapkan Allah. Jadi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah itu bagi kamu yang mengharapkan Allah. Yang kedua, wal yaumal akhir. Dan juga harus dilengkapi. Mengharapkan Allah dan mengharapkan hari
akhir, dan yang ketiga wa dzakarallaha katsira. Bila tiga-tiga ini ada pada seseorang, maka seseorang itu termasuk kepada laqad kana lakum. Kurang satu saja, lakum tidak termasuk. Apa yang dimaksud dengan uswah hasanah? Contoh baik, Pak. Contoh baik dalam hal apa? Mari kita lihat. Liman kana yarjullaha, bagi orang yang mengharapkan Allah. Kan banyak orang yang suka bikin puisi, Pak. Sungguh berat menanggung rasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan sok aya gitu gininya. Saya rindu kepada Allah. Rindu ke Allah terek naon? Ya rindu ke Allah teh. Lalu di sini dikatakan yarjullaha, mengharapkan. Naon mengharapkan Allah teh kumaha? Nya kumaha mengharapkan Allah teh? Cek sok kadinya jelaskeun naon disebut mengharapkan Allah teh. Kartosnya. Orang taros we aya mah kieu. Ibu-ibu heula. Da ibu-ibu mah biasanya mau ditanya teh geuninnya, jadi tanya-tanya gancangnya tarik. Itu. Kakara ngahulang. Beda jeung bapak-bapak. Ari bapak-bapak mah ngahulang heula. Memeh pok teh bapak-bapak mah beda, ngahulang heula. Terus ngareret kagigir. Kakatuhu kakenca sing sararengeh we teh. Didago-dago da ngajawabna teh jadi atuh. Tata bapak-bapak mah jadi apik lantaran pikiran heula memeh pok. Ari ibu-ibu mah pok heula memeh mikir. Jadi ibu mau ngejawab heula, geus ngajawab kakara ngahulang gitu. Halus. Ya. Ibu-ibu, apakah ibu-ibu ingin mendapat rahmat Allah? Tuhnya Pak. Itu resepna ka ibu-ibu teh. Naon air rahmat Allah teh, Bu? Nya kumaha kanyaah teh. Nah gitu kan. Rahmat Allah ada dua. Gitu. Rahmatullahi fid dunya wa rahmatullahi fil akhirah. Rahmat Allah di dunia dan rahmat Allah di akhirat. Tahukah Anda semua apakah gerangan hari akhir? Sekali lagi. Rahmat Allah fid dunia, di dunia, wa rahmatullahi fil, berarti selain dunia, selain akhirat, ayat di antara nu lain nu katilu. Lalaunan we. Sekali deui, rahmat Allah ada dua. Satu fid dunya, berarti rahmat Allah. Nu kadua rahmatullahi fil akhirah, rahmat Allah di akhirat. Berarti ngan aya dua. Lamun dunya lain akhirat, lamun akhirat lain aya teh nu katiluna. Maut. Nu katilu maut, berarti maut teu kaasup dunya, teu kaasup. Apakah ibu-ibu, bapak-bapak ingin dirahmati Allah pada saat maut? Teu aya. Da Allah mangan dua, rahmat Allah di dunia, rahmat Allah. Nama kajeng maut hayang dirahmatan segala. Pancek ibu-ibu teu aya. Ya. Itu sebabnya para ulama bersepakat bahwa inqita'ur ruhi minal jasad, saat ruh dipisahkan dari jasad, itu adalah pintu bagi akhiratmu. Pintu bagi akhiratmu berarti bagian dari akhirat. Aya rahmat mau tak oge ulah sok mana karep. Ujug-ujug nu katilu naon? Maut tuh, berarti maut mulai rahmat lantaran di dunia jeung akhirat wungkul rahmat berarti mun teu dunya akhirat. Pan kitu logikana tadi teh. Mun teu akhirat dunya, ari maut kaasup ka mana? Akhirat. Kartosnya hoyong teu nuju maut dirahmati oleh Allah. Dicabut nyawa ada dua.
Yang pertama kesakitan yang luar biasa. Yang kedua tidak kesakitan. Hayang nyeri atau hayang teu nyeri? Dirahmati Allah Subhanahu. Jadi yarjullaha, mengharapkan Allah itu nu kahiji mengharapkan rahmat. Pan gitu. Maka mengharapkan Allah teh seperti jadi payung. Ya di bawahnya ada bagiannya. Nu kadua, nu garampilna we nu garampilna. Apakah ibu-ibu ingin diridhoi Allah? Hayang diridhoi Allah, hayang. Ya, pan tadi didoakeunnya mudah-mudahan senantiasa dalam ridho dan perlindungan. Oh berarti hararayang, motok amin. Berarti di bawah mengharapkan Allah teh mengharapkan ridho. Dan lamun teu kitu moal jelas ari mengharapkan Allah teh naon. Lamun mengharapkan kabogoh hayang kawin. Kan gampang ngajawabna. Nah, maka jeung bobogoh, apakah Anda mengharapkannya? Iya, mengharapkan apa? Hayang kawin, hayang bagja, hayang awet, gitu ari mengharapkan gitu banyak. Tari ari mengharapkan Allah, mengharapkan rahmat Allah. Yarju rahmatullah. Yarju ridallah. Apakah ibu bapak ingin kalau beramal itu diterima? Mau Pak diterima? Mau? Berarti mengharapkan Allah di dalamnya ada yarju taqabbulan minallah. Taqabbul tadi diterima. Apakah ibu bapak ingin dosanya diampuni? Tuh beringan mengharapkan Allah. Tisaha ari pangampura dosa teh. Berarti mengharapkan Allah di dalamnya juga harus ada pengharapan kita magfiratan minallah, ampunan dari Allah. Kita mengharapkan Allah Pak. Gitu Pak mengharapkan Allah. Dan puncak dari yang namanya mengharapkan Allah adalah bertemu dengan Allah. Puncak dari mengharapkan Allah adalah melihat Allah. Ridhonya sudah didapat, rahmatnya sudah didapat, magfirahnya sudah didapat, tapi belum memuncak semua itu kalau tidak diizinkan untuk bertemu dan melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis terakhir heula mangatingah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abu Hurairah semoga Allah senantiasa meridhoinya, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta aya teh sallallahu alaihi wasallam. Lain dilarang parkir lain. Sallallahu alaihi wasallam ngan berarti itu tidak ada simbol Arabik di tempat ngeprint ya ngeprint ti naon sebutan teh di rental ya. Ya, tidak ada simbol Arabiknya. Kullu amal ibni Adam, setiap amal anak Adam itu yudha'afu, dilipat gandakan. Tanu kitu teh disebutna fadlun minallah. Berarti mengharapkan Allah ge termasuk di dalamnya ada yarju fadlan minallah. Mengharapkan keutamaan dari, jadi kalau ada kata-kata fadlan ada dua. Yang pertama artinya dilipat gandakan pahala, yang kedua dimudahkan rezeki yang barokah. Kalau kita menemukan kata-kata fadlan Bapak Ibu di dalam Al-Quran, maka itu adalah ya diantaranya dilipatkan pahala, yang kedua dimudahkan rezeki yang barokah, dan sering Allah memberi rezeki di luar perhitungannya. Namanya fadlan atau fadlun minal. Bayangkan ku ibu bapak, kalau setiap satu amal soleh diberi pahala satu, bayangkan betapa akan miskinnya kita dengan pahala. Bayangkan Pak, sok ku hitung ku ibu bapak, ti subuh nepi ka subuh deui. Dari subuh sampai subuh lagi sakumaha pahala. Tapi justru karena dilipat gandakan, bisa jadi pahala kita sesungguhnya sudah tidak dapat dihitung banyaknya.
Aya hadisna. Kullu amal ibni Adam yudha'aful hasanah. Setiap amal anak Adam dilipat gandakan kebaikannya asyru amthaliha, minimal 10 kali lipat. Tuh, 10 kali sholat, sakali sholat, sore jeung 10. Itu minimal, Pak. Sedekah 1000 berarti pahala nama sampai sareng 10 kali lipat terus. Itu minimal. Ila sab'i mi'ati dhi'fin, bahkan Allah bisa lipat gandakan sampai ke 700 lipat pahala. Beungarnya hari dilipat gandakeun banyak. Bahkan nanti wallahu yudha'ifu liman yasha bighairi hisab. Bahkan ada rahasia Allah yang tidak Allah beritahukan kepada kita. Bisa jadi di antara ibadah-ibadah dan kesalehan kita sudah Allah lipat gandakan dengan hitungan yang kamu tidak akan bisa menghitung dengan walau dengan kalkulator, Pak. Beunghar panu saroleh mah minimal 10 kali lipat, bisa sampai 700, bahkan bisa Allah lipat gandakan berapapun kali lipat gandanya sekehendak Allah Subhanahu wa taala. Untung namanya ada fadlun minal. Mun teu dilipat gandakeun, Mbak. Catatan teh meureunnan kararosong, aripis, hanase buku kanel. Itu tah, kurang lebih begitu. Qala Allah azza wa jalla, Allah berfirman, illa sauma, kecuali saum. Diistimewakeun saum ka Allah Subhanahu wa taala, dirahasiakeun. Kenapa? Karena ada satu yang istimewa. Fa innahu li, saum itu untukku, wa ana ajzi bihi, aku yang akan memberi pahala. Maksudnya apa? Melebihi hitungan-hitungan bagi ibadah-ibadah lainnya. Bisi gitu, saum itu untukku dan akulah yang akan memberinya pahala. Ada ibadah lain bisa dipahamnya sama untuk Allah dan akan Allah beri pahala. Cuma bagi saum akan diistimewakan. Saum, Pak. Yada'u syahwatahu, dari subuh sampai maghrib, sholat 5 menitan, 5 menit selesai. Sedekah dalam satu proses, kelenceng keluar beres. Tapi saum di subuh nepi ka maghrib dalam keadaan terus menahan syahwatnya, baik syahwat minum, syahwat makan ataupun syahwat libido seksualitasnya. Kemudian wa ta'amahu min ajli lis-shaimi farhatani, bagi orang yang saum ada 2 kebahagiaan, 2 kegembiraan yang luar biasa. Farhatun 'inda fitrihi, ia sangat bahagia sekali pada saat berbuka. Baik berbuka dari subuh sampai maghrib, futur. Atau tanggal 1 Ramadan datang 1 Syawal, futur juga. Bahkan haram saum, namanya berbuka saum. Satu lagi kebahagiaan, wa farhatun 'inda liqa'i rabbih, kebahagiaan pada saat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang ia harapkan dari Allah itu puncaknya adalah bertemu dengan itu. Nanya berarti yarjullaha, di dalamnya pun ada yarju liqa Allahi, mengharapkan bertemu dengan kira-kira jalma nu kumaha nu mengharapkan bertemu Allah. Dai goreng patut mah meureun boro-boro bertemu sieun nu aya. Baru disebut saja Allah geus soak, Pak. Tapi bagi orang yang sudah nu tadi teh, dia mengharapkan ridho, dia mengharapkan rahmat, dia mengharapkan taqabbulan, penerimaan dari Allah, dia mengharapkan fadlun minallah, dilipat gandakan, lalu ia berusaha sedapatnya dan sesuai dengan kemampuannya. Bagaimana caranya? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, tidak ada jalan lain. Tidak ada jalan lain. Rasulullah yang harus jadikan uswahnya. Mengapa? Kalau kita berbicara amal yang diterima, silahkan sebutkan amal apa yang Rasul perbuat lalu ditolak Allah. Tidak ada. Jadi beliau adalah sempurna sebagai orang yang yarjullaha, mengharapkan Allah. Ketika Rasulullah wafat, nah ini hadis anu kasebari teh. Hadis nu kedua di bawah ayat.
An Aisyah taqalat, dari Aisyah ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah SAW, idza amarahum, bila Rasul memerintah kepada siapapun sahabat-sahabat beliau, amarahum minal amali bima yutiqun, pasti hanya memerintah dengan amal-amal yang sesuai dengan kemampuan yang akan melakukannya. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Quran begitu, Allah begitu. Ternyata Rasul pun tidak pernah memaksa sahabat untuk melakukan amal di luar kemampuan sahabat itu. Itulah Rasulullah. Lalu para sahabat menjawab, inna lasna kahyatika ya Rasulullah. Mohon Rasulullah, sok sanajan sesuai jeung kemampuan ge da abdi teh loba wae kakurangan mah leresnya. Da dosa teh atuh aya deui atuh. Istighfar. Nah da sapopoe teh atuh dari mata. Culang cileung komo bapak-bapak mah. Kawani eueuh culang cileung turuy. Bapak-bapak tah. Ibu-ibu gigirkeun kapan? Kedina mobil ge ngarana cicing cenah ka hareup gitu. Hadirin kata iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di luar kemampuan. Sulit sekali rasanya untuk benar-benar bersih. Ya. Tina dosa. Kalau ibadah sulit sekali rasanya ingin sempurna dalam ibadah kita. Aya wae kakurangan. Rasulullah atau kumaha da nyage mampu salaras nama, tapi sulit kami untuk mencapai taraf yang sifatnya ibadah tidak ada kekurangan. Benten atuh salira mah ditakdirkeun salira midamel kalepatan wae oge tak kitu moal jadi dosa. Rasulullah mah sebab selalu dalam bimbingan wahyu, malah kesalahan yang dilakukan oleh Rasulullah itu bagian dari skenario Allah untuk lahirnya syariah, untuk lahirnya hukum. Apaan kantos Rasulullah salat asar kan 2 rakaat ujug salam. Ai salat asar 2 rakaat ujug salam laras lepat kajian Nabi. Cara rea eueuh wani nyarita. Manya Rasulullah hilap. Akhirna aya sok disebut Dzul Yadain. Dabongan leungeunna teh panjang, lain panjang tangan lain. Leungeunna we panjang ieu mah. Ya Rasulullah, aku sirati sholatu am nasita. Nasita am kusirati sholah Rasulullah, dupi salira teh hilap atawa nampi dikosor salat teh nya. Atuh nuhun atuh cenah asar teh dikosor di lemur sorangan gitu. Rasulullah memanggil sahabat-sahabat yang lain, dikonfirmasi tabayun, mentak perlu tabayun teh. Benar cenah tadi kaula ngan 2 rakaat, muhun, cenah poho. Ayo. Maka apabila lupa dalam sholatmu, idana bahu syai'un fi sholatihi, gitu kan? Bila memang dia lupa ada sesuatu dalam sholatnya, maka fal yasjud rakaataini sahwi. Sok tambah kekurangan anak. Memeh salam alus nama sujud heula 2 kali. Kitu Aisyah Rasulullah. Makanya disebut di sini qad ghafara laka ma taqaddama min dzanbika wa ma ta'akhkhar. Rasulullah martos dihapunten. Senangkah Rasulullah mendengar kata-kata sahabat? Iya omongan pesimis ya. Temenang kaum muslimin pesimis dalam hal apapun. Bahkan Rasul bersabda, idza sa'altumullahal jannah, bila kalian memohon surga kepada Allah, fas'aluhul firdaus, minta surga firdaus tong asa-asa tah fa innahu a'lal jannah, surga tingkat 100 wa awsatuha, dan surga terbaik. Jadi haram hukumnya bagi kaum muslimin pesimis terhadap rahmat Allah, apalagi putus asa. Sok hadirin ulah ngaku, tapi nya ulah ngaku di dieu keun simpen di hati masing-masing. Dupi hadirin pernah menggawa dosa? Ibu-ibu pernah berdosa ibu-ibu? Sering bin kerap? Sering. Pernahkah ibu bapak melakukan dosa yang kita tidak ingin orang tahu? Pernah Pak? Aib lah, aib. Umpamanya begitu. Bahkan jigana nuker di kopeah ge jol dialungkeun daerah. Lamun kanyahoan.
Pasti ada. Apakah kita harus putus asa? Datanglah kepada Allah, dekati Allah, minta ampunan kepada Allah. Boro-boro nu kitu dosa musyrik wae, ada istighfar mah dihampura. Bagi Allah tidak ada dosa besar, tidak ada dosa kecil, asal mohon ampun diampuni. Tuh Allah mah kurang kumahanya. Qad ghafara laka ma taqaddama min dzanbika wa ma ta'akhkhar fayaghdabu hatta yu'rafal ghadab fi wajhihi. Lalu Rasulullah marah dan kecewa atas perkataan sahabat. Rasulullah mah raos tos dihampura. Eta teh pan teu meunang nyarita kitu teh nya. Justru optimis, berbuat sesuai dengan kemampuan, sekurangnya yang kita kadang-kadang merasa kurang, merasa dosa, merasa salah, datang kepada Allah, mohon ampun. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Ya. Inna atqakum, sesungguhnya yang paling takwa kepada kamu, wa a'lamakum, dan paling tahu billahi terhadap Allah, ana, aku. Makanya laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah hasanah. Jadi hadirin, Rasulullah wafat, dipisahkan ruh dari jasadnya. Beliau pulang tanpa setitik dosa pun. Suksesnya sukses? Contohan. Pangna disebut kalau kan tadi, apakah kita ingin diampuni dosa? Turutan Rasulullah. Kalau tidak ada itu, tidak ada. Rasulullah adalah orang yang sukses pulang kepada Allah dengan tanpa noda dosa setitik pun. Rasulullah pulang kepada Allah tanpa pernah ada amal soleh yang ditolak Allah. Kartusnya laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tadi teh yarjullaha PKW anu gaduh catatan mah yarju anu dan seterusnya. Wal yaumal akhir, dan juga mengharapkan hari akhir. Naon hari akhir teh? Nu tadi teh kade. Maut asup ka mana maut? Tuh. Jelas ayeuna mah di dunia aya rahmat Allah, di akhirat pun ada rahmat Allah, dan pintu akhirat Anda adalah maut. Nu teu pernah maut moal panggih jeung akhirat. Kartos nya nu teu pernah maut moal panggih jeung akhirat mah dah. Da ada pintunya, yaitu namanya inqita'ur ruh minal jasad. Bisa jadi sadetik eta teh maut mah. Sadetik maut mah paling oge. Nya misah mah misah, da teh hese misah mah. Tapi proses misah nu sok lila mah ngaranna sakaratul. Matak cek simkuring dibagi dua. Jelema dirahmatan ku Allah, jelema nu dipekaridho ku Allah, jelema nu amalna ditampi ku Allah, dosana dihampura ku Allah, teu nyeri dicabut nyawa. Matak teh sieun. Itu namanya ibu-ibu dicabut nyawa hayang nyeri, hayang teu nyeri. Berarti ibu-ibu mengharapkan Allah. Kartusnya ridho, rahmat saat dicabut nyawa. Tah, adin. Terus ari tos dipisahkeun teh ka mana teh? Iya, akhirat ya da dunya mah geus beres kan? Cabut nyawa. Ieu geus meuli panto. Sup we. Awal akhirat bagi Anda. Maut pintu masuk, alam barzakh namanya. Itu namanya wal yaumal akhir. Alam barzakh kan dibagi dua. Nu kahiji nikmat kubur, nu kadua pek pilih. Alam barzakh teh naha nikmat, naha ada. Nu dibere nikmat kubur, saha nikmat kubur teh? Nu dipekaridho. Nu tadi teh we yarjul loha. Makanya kudu komplit yarjul loha, kudu wal yaumal akhir. Nah, nu dicabut nyawana teu nyeri. Sub ka alam barzah. Ida wudi al mayit sok disimpan dina kuburan. Wasuwiyat turab tuluy diurug. Wa tawalla anhu ashabuhu cingna leos we. Anu nepi ka gogorentelan ceuri keberatan mati teh geuning diajakan dikubur mah alim geuning. Kau mau bapak-bapak mama cenah bebeb teu kuat, bapak teh sorangan mah teu sanggup. Nah buat mama heula padahal bapak heula we gitu.
Aya nu sok itu aya ada keur sedih teh embung bapa mah diajak balik ku saraya da mogen atuh. Ayo balik mor di dia we. Sok atuh kubur bareng alim cenah eta ge balik we. Nah, da 3 minggu geus kawin deui. Tah eta lalaki tah. Salah henteu? Henteu. Henteu, apan teh harita keur hirup kana we geus ngadadoho. Tong yang syurikeun tanya si bapak. Tanya. Laras kitu ceuk sadawan gitu. Tah hareuna khatiman. Sampeurkeun kedua malaikat ditanya didinya geus katingali nah saha nu dipikaridok Allah saha nu henteu saha nu dirahmati Allah saha nu henteu kapan waktu ditanya ngajawab nareleng artosnya jadi rangkaian ulah disangka nu disebut siksaan teh ayana surga neraka wungkul marokan di dunya teh aya siksaan. Aya waktu dicabut nyawa aya siksaan. Aya alam barzah aya siksaan. Ali alam mahsyar aya jelema nu tidurnya kene geus disiksa nepi ka akhiratna. Dabongan teu menjadikan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Bayangkeun di dunyana miskin. Coba ripuh sagala susah, masalah nepi ka lieur kana sirah. Unggal panggih jeung jelema aduh aing mah meuni karengat sirah ditinggali tadi mana rengat eueuh maksudna mah bekat tinggal lieur dicabut nyawa nyeri maot anak eueuh nu saroleh harta saeutik teu barokah coba bayangkeun aya nu kitu siksaan lain matak hidup ini adalah pilihan nya jadi sebenarnya mah teu aya nu murni disiksa ku Allah nyiksa maneh anu kitu Allah menyediakan siksaan ngartosnya. Hadirin khatiman kitu tah nu disebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Beres we dudur kiamat idza zulzilatil ardul zilzalah beres kiamat hilang segala sesuatu yang namanya makhluk Allah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal hanya Allah ciptakan lagi oleh Allah apapun yang dikehendakinya termasuk dunia datar parengkel kapanasan hadirin panon poe dideukeutkeun ai harta banda nu meunang teu halal teh ya dideangkeun di neraka jahanam tsumma yukwa fi nari jahannam lalu si harta-harta anu di dunia teu berkah teh apa dideangkeun di neraka jahanam dulu disetrika nangguban sia nangguban nangkarak disiksa deui wae nya dabongan atuh teu yarjullaha wal yaumal geus kitu teh ditanya balabab ditemang amalna teu pararuguh itu pan ada soalul akhirah ada mizanul akhirah dihisab mana itu cenah hitunganna itu amal soleh nawa hadirin langsung dihanyatkeun kana jambatan anu jadi sadayana bakal ngaliwatan jambatan jadi nu disebut ka surga teh ngaliwatan neraka ngan aya nu tikunclung aya nu henteu anu teh kunclung anu henteu Pak mangga baca hadis Bukhari Pak waduribal jisru ala jahannam lalu dibentangkanlah neraka jembatan di atas neraka jahanam semua harus melewatinya dan jembatan itu panas membara dengan pengait-pengait besi dan duri-duri mata kanu kurban kamari cekolot baheula sing alus na kurban teh sabab eta tumpakeun urang ke di siratal mustaqim tah siratal mustaqim teh ieu jembatan di atas jahanam teh siratal mustaqim ku hadis lain mah sararea teu bisa henteu meuntas aya anu ngapung hadirin lancar aya dibantu ku para malaikat set aya nu set rada lamat tapi cara lamat ngagonuk nepi ka engke nu cing jarungkel teh hadirin naudzubillah min zalik
dabongan atuh henteu liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Ari wa dzakarallaha katsira eta ari gampang nama zikir menyebut Allah kan. Seperti la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar dan lain sebagainya. Tapi wa dzakarallaha katsira ayat 3 rupa. Selalu ingat Allah, selalu menyebut Allah dalam kehidupannya. Tidak mau ya apapun terlepas dari Allah. Yang pertama masalah ta'akudiyah, akidah. Kade ulah lepas tina ridho Allah ya. Da dina akidah mangan sarupa penyakitna musyrik. Teh aya penyakit lain dina akidah mah. Itu yang pertama, wa dzakarallaha katsira, ia selalu ingat Allah, jangan sampai ia menyekutukan. Yang kedua adalah ta'abudiyah mahdiyah. Kan ta'abudi itu ayat 2 Pak. Ada ta'abudiyah mahdiyah, ada ta'abudiyah ghair mahdiyah. Ibadah anu mahdoh. Mahdoh mah geus digariskeun, tinggal nincak didinya entong kakatuh tong kakenca. Ngaranna ibadah mahdoh. Tong digedean, tong diletikan. Sebutna mahdoh. Mahdo yamhadu artinya garis. Cek bahasa Sunda mah tos digariskeun ka Allah. Ku Rasulna kantun celak kadinya dirinya ngaranna ibadah mahdoh. Yang kedua yang disebut dengan ta'abudiyah ta'amuliyah, ibadah-ibadah yang bersifat muamalah. Ipolek sosbud naon deui dengan sakitu hirup di dunya mah. Ipolek sosbud ilmu pengetahuan, ekonomi, politik, naon tah? Budaya, sosial dan sakitu hirup teh eta muamalah ngaranna. Sok sing alus, naon nu disebut alus teh? Jadilah engkau manusia menjadi sumber kebaikan bagi diri dan orang lain. Berarti Anda dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Itu, Aden. Aya nu ieu bab magfirah, nu ieu terakhir ieu contoh Umar bin Khattab nih, An Ibnu Abbas anna Umar akabba ala rukni. Umar bin Khattab ojo-ojo tungkul weh nyaketan ar-ruknu teh maksudna ruknul aswadi atau sok disebut hajar aswad nyium. Faqala aipok teh bari nyarita. Lain babacaan nyium hajar aswad di sana sih banyak ya mah. Beliau tanggung jawab sebagai khalifah ngabersihkeun jalma-jalma ulah nepi ka datang ka Mekah, datang ka Ka'bah teh kala ka ngagadehan musyrik teh. Emot eta mun bahasa Ustaz Usman Allahu yarhamu kapungkur kade hati-hati ka Mekah mah karena dengan Ka'bah itu akan lahir rasa takjub. Ngadeg-deg ngeleper ramai cicoca ngadua harin kade eta teh lamun teu mampu urang kontrol bisa-bisa orang justru ti dieu sagede kieu cenah musyrik teh da balik teh Makkah jadi haji teh kalau jadi sagede kieu plok kana Ka'bah tuluy curik diusapan Ka'bah naon ayeuna mah geus daya kapungkur masih beureun nyaksian tahun 86 87 udah ka sumur jam teh ke bawah ka handap kapungkur mah jadi lantai tangke ayah khusus seperti zaman lah gitu untuk perempuan laki-laki perempuan suka handap tak di handap katingali sumur lagi dari kacaan seperti eta lasu ka handap. Oh itu teh pancuran ayah anu ngahaja ibu bapak di luareun masjid baheula mah aya pagar di dinya teh da loba toko kitab loba toko da deukeut ka masjid baheula mah ngahaja meuli kain kapan sageblog tuluy disusuh ku Cijam-jam kayak dibawa ka lemurna jadi mahal hargana lantaran mengharapkan berkah pan eta geus ka musyrikan naon kaitanana kain kapan jeung Cijam-jam teh Pak kartosnya katanya Umar laulam ara ini la a'lamu annaka hajar hebatu mucuk orang balaenah teh mah di balaenah mah unggal poe dikerukan batu, sok dicium tara. Nah, oh berarti, nah bet hajar aswad dicium atuh da eta lagi batu. Laulam ara Rasulullah qabbalaka wastalamaka
kalau saya tidak melihat Rasulullah menciummu, mengusapmu, cek bahasa Sunda mah tesudi jauh-jauh di Bandung ka Mekah ngadodek nyium batu gasok. Ya. Nah, atuh pada cium. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun, pan Rasulullah nyium, oh sunnah Rasul. Sunnah Rasul. Makanya Umar bersemangat melaksanakannya, mencium dan mengusap Hajar Aswad. Hadis terakhir, qala Ibnu Mas'ud berkata, "Shallaitu ma'a Rasulillah sallallahu biminan rakaatain." Saya sholat bersama Rasulullah di Mina 2 rakaat di Qashor. Sabab haji, sabab safar. Sabab haji, sabab safar. Sabab safar, da orang Makkah nama tadi Qashor. Sok sanajan bareng haji oge hartosnya. Berarti tidak ada sebab lainnya dari mengqashor sholat kecuali catat garis bawahi supaya engke mun ditarosna naon teh nu kaitanna jeung qashor sholat hanya karena safar, tidak ada sebab lainnya. Ya, surat An-Nisa bacanya in khiftum dan wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Kan aya. Nah. Salat 2 rakaat, Abu Bakar abdi teh cenah salat jeung anjeunna di qashor. Sareng Umar sholaitu ma'a Umar bin Khattab biminan rakaatain. Rasul 2 rakaat, Umar 2 rakaat, Abu Bakar 2 rakaat. Falaita hazzi min arba'in rakaat. Ngaraos rugi entong, ngaraos kurang entong. Waktu safar di qashor jadi 2. Asar, isya, duhurnya. Justru itulah 2 rakaat tapi pahalana teu eleh kuno 4 rakaat. Nah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kitu tah Ibu Bapak ayat tentang matak di dieu makna mengharapkan Allah dan hari akhir. Sakitu heula nete sadugikeun hapunten samodaya kalepatan sakali deui sing sehat walafiat sadayana. Ya, sehat ruhaniyahna nu penting mah. Sehat ruhiyah. Sehat oge jasmaniyahna. Kade hiji deui ulah hilap, jaga kesehatan sakuniyah. Karena tetap penting pisan. Ya, kesehatan sakuniyah. Sakapeung akidah oge sok mareol eta teh ari saku teh sehat teh. Demikian Ibu Bapak, sekali lagi aku qouli hadza wa sallallahu alaihi wa lakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.